Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, bóinain, onora beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 10 tarík, 2 mac, 2025. Yíantu onorár muúntu ekkán hóbor ainnóm. Toi hóbor gánor mazé lekédde, Arkanor Busidong cóoror Attá Baing ahéri uor matá, ziyán néki Badagauzu bóli hoiyóre elaka asé, fara asé. Elaka yíanor mazé Ruáingga ókkolóre zibá Mog bagi, Akrem Basamma Mog Sobbung asé, ítara 7 tarík, 2 mac, 2025 din farar mazé aái, elakar mazé aáiyoré órdhar diyé dé ki, tuáñráttu fara háli gorí diya foribó, fara sári oinno mikká zagói foribó, en hoiyóre órdhar diyé. Órdhar donor fúañti fúañti aró hoiyé dé ki, tuáñráre 15 din dase mohóllot diya giyé. 15 dinor bútorottu, 15 dinor bútore tuáñráttu elaka sáriyoré zagói foribó. Toi yíanolla bóli elaka yíanor manúic becá-becí dhooror mazé asé. Te héndilla Badagauzu elaka yíanor mazé aró Mog bagi, Mog Sobbung zibá néki asé, ítara fottí din Ruáingga ókkolór dase, januar ókkol ziíne haddó haddó asé, iínoré yó dase mari mari hái féler. Aró leikké dé ki ahéri hotá, hóde farattú góttu niyeli zaibólla órdhar donor fore zibá dhahañt fáti Akrem Basamma Mog Sobbung asé, ítara órdhar donor fore hoiyé dé ki, zodi tuáñra farattú zodi góttu niyeli nóo zogói dé tíkile, tuáñráre mariyúm, ar dase dóriyoré bon goríyoré loizaiyúm bói, en hoiyóre gorom goríyoré órdhar diyé. Toi héndilla aró lekédde, hóde zaga elaka yíanor mazé, Badagauzu yíanor mazé, zibá Mog Sobbung, Akrem Basamma asé, ehónor thaimor mazé 500 zon foijjonto asé elaka yíanor mazé. Héndilla aró lekédde, hóde Mondhór uttore, Mondhór ahéri uore, ziyán néki ekkán Bendhúla bóli hoiyóre zaga asé, nam asé, yíanor mazé Mog bagir dase, Nemremú, ar éilla Mog bagi 508 zon foijjonto asé. Héndilla aró lekédde, hóde ziyán néki Bendhúla bóli hoiyóre Mondhúr ahéri agat mazé asé, zaga yíanor mazé Mog bagir dase bazar, ar dase Mog bagir gáñthi, héndilla ókkol, héndilla aró hóde Bendhúla hóde zaga yíanor mazé Bangali dase biznesmen ókkol, kumpani ókkol zaga yíanor mazé táke. Hóde e Bendhúla hóde zaga yían, Mondhúr ahéri uor matá Bendhúla hóde zaga yían, fura hóde Arkanor dase ekkán estecon Mog bagir. Te en hoiyóre leikké. Toi mor Ruáingga zati ókkol, mor Ruáingga báiyain ókkol, onorá hóbor gán ziyán elakar mazé Mog bagi farattú uçí zaibólla hoiyé, e elakar báiyain de fúnile onorá yó hóbor gán tahkik gorí saibá. Toi aññí dase sunzeng gorí saiyí. Toi sai baade dase hóbor gán talac goijjí de sóiyi lok faa giyé. Te hétolla mor Ruáingga báiyain ókkol dua goríba, becá-becí dua goríba, kiyólla Busidongor Attá Baing ahéri agat, yáttu aré gang zaga ar nái. 2017 mazé kessú úntu rifuzi bonnil. Toi baade óite ar honó manúic dase Bangladecór e kúle no aiyé. Toi zaga yíanor mazé hóbor loiyí de, Busidongor elakattú becá-becí manúic zaiyóre zaga yíanor mazé táito. Toi yíanottú dase Mog bagi ókkolé thiañ loi loiyóre Bangladecót ainto de eriya. Toi ei zaga yíanor manúic ziín asóli asé, fara elakar manúic, íin dase e foijjonto accíl. Yá dase las 7 tarikor din, 7 tarik 2 mac 2025 din, Mog bagi dase fara hári gorí dibolla, gór hári gorí dibolla órdhar gorí diyé de eriya. Toi dua goijjó mor báiyain, hás gorí zaga yíanor mazé honó honódin mukabela yó no, honó dase, añárar dase, fathi yó nái, kessú nái yá. Honókkán maramari sára aziya mor báiyain onorá ziín Mogóre bála hoó de, Mog sapotar ziín ókkol asó, tuáñráre hoóidde eriya. Honó maramari sára, honó fathi nái zaga yíanor mazé. Honó kessú nái. Mogór mone zeilla hoó éilla gorí gorí dase Mog bagi zulúm gorát asé diya. Zaga yíanor uddá aziya honó hosúri sára elaka yíanoré háli gorí dibolla order gorí diyé diya. Báfi so. Mok hoóde íba añárar bicí furana ducmon. 1942 óite onoráre hár thaimor mazé yad gorái di. Zedin planning gorí Ruáingga koumoré fúraibolla goijjé dé asé, beggín Moge goijjé dé. Etólla onorá hoddin age fúinno, Thué Me Nainge de asé ki ki hotá ókkol hoiyé dé, beggín Ruáinggar fiçór uore ulda tulí diyé. 1942or Mok kaçahaçi zibá tuáñra hoó, nam to nozano, Ruáingga háitte dé. Íbaré ki goijjé? Thué Me Nainge Ruáinggar fiçór uore tulí diyé. Toi Ruáinggare de asé Moge háitte liyán hone sóbut diyé? Zomin thung zibá niki, Bomu zomin thung zibá niki asé, íte de asé sóbutor sáte hoói aiccé. Endilla Busidongor mazé yó Ruáinggar fara, Ruáinggare kotole am, genocide goijjé dé hone, zomin thunge de asé sóbut diyóre de asé bidiyur sáte hoói aiccé. Híin beggínoré misá banaibólla, zibá niki tuáñra kessú Mogor nosolor bútottu Ruáingga ókkol hoó, añárar de asé Mog loi mili táa foribó, Mog loi miliyóre ham gorá foribó hoó dé. Toi yá zedin Busidongor mazé zulum goijjé dé asé, iín beggín Ruáinggar fiçór uore tulí diyé. Te mottá báfi so mor báiyain, buzíbolla kucíc goró. Aijó thaim asé. Arkanor mazé kessú kessú farar mazé aijó e haddúa haddúa Ruáingga baki asé mor báiyain. Iín táite zodi añára kessú e thaimot gorí no fari, aikkaf táite zodi añára Mondu, Busidong, Rasidongore añárar kontrol gorí no fari dé tíkile, Arkanor nam muúntu ar dóra no foribó. Yá endilla Mog bagiye keéngori dé sai saiyóre, kessú kessú zagar mazé olfo olfo Ruáingga asé dé, 2017 mazé rifuzi no bone dé foijjonto, yá foijjonto, iínor uddúa yad asé ki gorí dedde, tuliyóre Bangladec duñrai dedde. Etólla Ruáinggare Moge accept goríbo né, Moge fúañti rakíbo né, iín báfi soó na. Tuáñrare Allaye ahol diyé, goru no bana, insánor nosolottú foida goijjé. Te etólla demakó matár uottú diyé, kiyólla foila sátor mazé age demak loi báfi faro fán. Etólla golot golot hotá ókkol hoó dé. Ar endilla golot golot de asé hóbor ókkol, folonattú einla moijjé, dosonattú einla moijjé. Amerikat de asé oçé giya wa ahéri duniyar fugor matá tákiyóre de asé Busidongor elakar mazé Mog bagi eén goijjé, eén goijjé, manúic duñrar mari féler. Baade folona zagar mazé folonar manúic edún moijjé. Hoto dóilla hotá ókkol de asé banoti gorí gorí e thaimor mazé uddúa koumoré dúka dossó. Hétolla koumoré dúka no diyó mor báiyain. Endilla arókkan hóbor uçí aiccé aziya. Hóbor bicí lamba ói zaibo hísabe no aní. Mondur elakar mazé farákkan. Yiánor manúicoré yó de asé 50 gór tokoribon fara. Zaga yiánor manúicoré yó de asé aziya uçíbolla elan gorí diyé. Aññí onorár muúntu hóbor yián fore aní diyum. Te mottá báfi soó na. Moge añáráre ki gorédde Arkanor mazé, iín tuáñrattú hóbor asé né? Beggún baár decór mazé boi boiyóre de asé gana gorédde. Mogor fúañti mili táibolla dawot dór. Duniyar lebelor mazé miliyóre de asé hók loibolla kucíc gorór. Aijó keén duniyar lebelor mazé milibólla de asé hók tuwaibolla kucíc gorór, mor Ruáingga báiyain ókkol. Duniyar ziín kanun asé, zuúne banaiyé kanun íinoré de asé ítara none bon gorí féledde ehón sáin di diyóre. Kiyólla kanun íin zuúne banaiyé ítarar gaar uore foredde tolla. Ziín kuth ítara banaiyé ítara bon gorí féledde. Ítara íinoré saport no gorédde, íinoré pabondi lagai dedde, hóboror mazé dekódde none. Har acá goríyoré de asé tuáñra Arkanor hók loibolla boríyo. Moge Arkanor mazé añárar olfo olfo maa boinain asé de, íinoré ki zulum gorédde hóbor asé né? Ziín Arkanor mazé ehón fara ókkol baki roiyé, fara íinor mazé 12 bosóijja óite 15 bosóijja uore, 12 bosóijja, 12 bosóror uore, 15 bosóror uore, hoicca morotfuain farar mazé asé né, góror mazé asé né, iín tahakik gorí, súnzeng gorí saiyó né onorá, lila gorí saiyó né. Mog bagi hoçé loi zargói de yián. Endilla aró aziya Western News or mazé Mog bagi channel or mazé tuli ainné de. Murungor uggúa cómoiye de maiyafua. Endilla aró gura gura duwá maiyafuaré Mog bagiye de asé, ítarar fúañti larái goríbolla bolazuri zobordosti gorí loi giyé de yiánor de asé riport ítarar midiyar mazé tullé aziya. Hóbor lamba ói zaibo hísafe onorár muúntu no aní de, baiththá baiththá hoiddé. Hétolla ki báfor mor báiyain, aijó uddúa hotá ókkol onorár fúnidde Mog loi mila. Iín dilottú dúi féla ógoi. Ziín asóli Ruáingga, zodi ekzon uddúa baki táile, honódin Arkanor mazé incálla yián mone rakíba de, Mog hoó de íba Arkanor mazé tái no faribó de yián garanti incálla mone rakíba. Ruáingattú gairot ola fuain asé. Beggún gairot sára noó. Aró kessú báiyain de hoiyé yó. Hóde añárar Ruáingar Iuropor activist ókkol ziín asé, iíne Ruáingaré hók faibolla noder. Hár thaimor mazé ziín ói nofarede hotá asé, ítara iín kiyólla hoó? Éndilla hoiyóre báiyainde galali goró. Mor báiyain, onorá nobuzór, galali nogoijjó. Guná gail dilé yakkán. Dusára nomboror mazé ziín onorá Iurópor lidar ókkol, ekthibis ókkolor áta, íkka óiyore de asé, ótti tiyé de asé, asman foribó de éndilla acá goríyore dhoore de asé, théngoré uor mikká bóli raitta gúnza, yíaiyó de asé, tuáñra ítarar acá gorí Ruáingar hók ítarar maáte háte loiba hoódde, yían ótti tiyé de asé, théngoré uor mikká goríyore gúnza de éndilla óibo. Borabor kiyólla hoibár né? Ziíne hár thaimor mazé Ruáingar ham ói nofaribó de asé, Iurópot tákiyore, zaga ba zagat tákiyore, hoóiyoré aiyé duniyar muúntu. Haille de asé, Ruáingar fiçór uore de asé, ziín Mogé zulúm goijjé de asé, yían Ruáingar fiçór uore tulí de. Ziín duniyai edde Mogé sóbut banai nofaredde asé. Mog loi edde militeri loi Ruáinga loi millé de yían. Baade de asé, Ruáingar hátiyaror fáñti de asé, militeri estemal goijjé de yían, duniyai sóbut banai nofaredde yíanoré ki gorér? Iurópor ekthibis ókkole sóbut banaiyóre ítara esthéitment lekér. Tuáñra de asé becá-becí galali gorór ítararé. Galali nogoijjó mor báiyain. Tuáñra hákikotoré buzí nofaredde. Ziín Iurópor mazé Ruáinga koumor de asé zimmadari gorér, ekthibisi gorér. Foila sátor mazé onorá ekkán baiththá buzíbolla hoiddé. Ítara é decor necenaliti ziyán néki asé, é decor ziyán néki koumor kaáth ekkán asé, decíttar kaáth asé, yían ítara loi félaiyé. Toi yían ítararé ítara zane, kintu tuáñra nozano de yían tuáñraré zanai diddúa. Tuáñra ítarar acá goró de tálla. Toi ebar ítara zettó é decor kaáth Iurópor mazé necenaliti loi félaiyé, é decíttar kaáth loi félaiyé. Toi Bormar decor ekkán fura decíttalla 136 dhoilla koumolla ekkán kanun banaiyé emigrecene. Mone hoilé raza kuriyó aiyék muúntu. Kanun yían borabor tákibo, honnán hoibár né? Emigrecenor lor mazé leká asé de, ze honóggua Ruáinga, ze honóggua koum Bormar decítta, oinno decót zodi necenaliti zodi loi félai dóite gilé, decítta kaáth loi félai dóite gilé, oinno decór manúic íba ze honó zat óibok, zibá óibok, honódin Bormar decítta abar wafes boni nofaré. Tétolla Ruáinga koumor hók loi Ruáinga beggún zodi Arkanot gilé dó, Ruáingar beggúnor zodi na Ruáingar kaáth dilé dó, ítara ai nofaribó, ítara Ruáingar decítta Ruáinga boni nofaribó honódin. Tétolla ítara tuáñraré dúka de de. Hotá buzí faijjó né? Toi ítara bála gorí zane. Ítara Ruáingar nam loi Iurópor mazé honó ham nogorí, duk nogorí, mehénnot nogoríyoré, cánti gorí Ruáingar nam loi loiyóre soli farer ítarar femili óite, ítara óite beggún. Zodi Ruáinga hók faibolla óite gilé, ítarar hon hál óibo? Ruáingattú, Ruáingar ekthibis hoó, lidar hoó, beggún kemottu ói zaiboi, Arkanottú ói zaiboi. Toi ítarar nam ar táibo né? Duniyar muúntu aiyóre intarviu di faribó né? Ofis baniyóre de asé president, baade endilla, endilla, folana nam, dosana nam, iín di diyóre, Ruáingar nam di diyóre, foicá íba ar hamai faribó né? Tétolla súnga súngalla tuáñra ítararé galali goró. Tuáñrar ham tuáñra goríyoré, tuáñrar hók loi tuáñra Arkanot zoó na.